Pamiarsa, pengelolaan koperasi mangdane ngutamayang keterbukaan miwah transparansi ring sajeroning pengelolaan antuk majuang koperasi. Lianan punika, kawentenan anggota aktif kapracaya sida nyokong panglimbakan koperasi. Kepala Dinas Koperasi UKM Kabupaten Gianyar, Wayan Arsana maosang kawentenan koperasi ring Gianyar pinih akeh ring Bali, rauhe mangkin sawatara 271 dados koperasi aktif. Arsana ngawewehin yening koperasi jagi digelis nglimbakang majanten pengelolaan utawi tata kelola koperasi patut transparan antuk ngicenin rasa degdeg tur rasa percaya majeng anggotannyane. Lianan punika, anggota mangda aktif, inggihan sane nyelang jinah wiadin nyimpen dana antuk kakelola olih koperasi. Malarapan pamargi inucap, majanten koperasi sida digelis nglimbak anutin azas koperasi saking anggota olih anggota miwah majeng anggota. Koperasi. Karena fenomena saat ini sering sekali koperasi hanya dibebankan dengan kewajiban. Karena beban koperasi akan makin banyak beban untuk kontribusi negatif dan hasil usaha. Karena beban positifnya di mana dari anggota? Agar anggota bisa memanfaatkan jasa-jasa, jasa kredit koperasi. Itu yang kami harapkan. Juga ke depan kami harapkan Pos KSP Bonus Terpula tidak pernah henti-hentinya keterbukaannya dengan anggota. Karena keterbukaan ini menjadi roh penting di dalam berkoperasi. Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 25 Tahun 92 bahwa koperasi itu dari anggota, oleh anggota, untuk anggota. Arsana ngawewehin anutin Permenkop Nomor 8 Tahun 2023, koperasi mangdane wantah ngayahin anggotannyane kemanten, mangda permodalan koperasi taler nyansan nincap. Agus Sudiatmika, Bali TV.